Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Sebagai upaya meningkatkan kesadaran warga untuk bervaksin demi membentuk kekebalan tubuh dari penyebaran COVID-19, Polresta Banjarmasin melaksanakan razia vaksin bagi warga nang balum mendapatkan pemberian vaksin. Namun, belakangan berhembus habar, bila warga nang terjaring razia wan balum bervaksin, maka dipaksa petugas untuk bervaksin. Sebagai upaya meningkatkan kesadaran warga untuk bervaksin demi membentuk kekebalan tubuh dari penyebaran COVID-19, Polresta Banjarmasin melaksanakan razia vaksin bagi warga nang balum mendapatkan pemberian vaksin. Razia vaksin yang dilakukan untuk kedua kalinya ini yaitu pengendara nang melintas diminta untuk memperlihatkan kartu vaksin sebagai bukti bahwa sudah pernah melakukan vaksin pertama, kedua, bahkan ketiga. Namun belakangan berhembus habar, bila warga nang terjaring razia wan balum bervaksin, maka dipaksa petugas untuk divaksin. Kapolresta Banjarmasin Kombes Polisi Sabana Atmojo Martosumito, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu 23 Maret 2022, membantah bila kadada pemaksaan dalam pelaksanaan razia vaksin karena setelah dilakukan pemeriksaan oleh tim kesehatan ternyata warga belum siap atau memiliki riwayat penyakit lain, maka warga tersebut pun kada divaksin. Sabana Atmojo Martosumito meminta warga akan pentingnya melindungi diri wan keluarga di rumah dari bahaya COVID-19, yaitu dengan mendapatkan vaksinasi. Menurut Sabana Atmojo Martosumito, dalam melakukan razia vaksin ini jajarannya bersikap ramah wan humanis, bahkan memberikan hadiah door prize sebuah kendaraan roda dua bagi warga nang bervaksin nang akan diundi di akhir bulan Maret ini. Apa, terus bersama-sama mensukseskan program vaksinasi. Masyarakat yang belum divaksin harap segera mengikuti vaksinasi, baik ke satu, kedua, ataupun ketiga, ya. Kami laksanakan secara humanis, ramah dan humanis, tidak memaksa, ya. Dan di situ ada lengkap, dokter timnya lengkap. Kalau bisa divaksin, divaksin, kalau tidak, tidak. Namun kami juga memberikan apresiasi berupa kupon door prize, ya, satu buah sepeda motor yang akan diundi akhir bulan ini, insya Allah, buat masyarakat. Ya, jadi untuk masyarakat semua. Untuk progresnya sejauh ini sudah gimana? Progresnya bagus, ya. Selain itu masyarakat juga bisa ke puskesmas. Jadi tidak hanya di apa, di jalan-jalan saja ya kita laksanakan kegiatan itu, tapi mereka juga bisa ke puskesmas langsung, silakan. Ya, kita tidak pernah memaksa. Ya, jadi masyarakat yang mau vaksin satu silakan, yang tidak bisa tidak boleh. Ya, tidak bisa tidak bisa. Ya, jadi seperti itu. Yang sudah, alhamdulillah. Berarti itu. Tapi belakangan kan ada warga yang mengeluhkan ada pemaksaan gitu, Pak. Enggak, Gimana, Pak? Saya tidak ada ya. Di situ kan ada dokter. Kalau tidak bisa, tidak bisa. Ya, jadi seperti itu. Artinya memang tidak ada paksaan baik Tidak vaksin ada. Satu, dua, atau booster. Tidak ada. Cuman warga harus sadar. Sekarang ini kita wajib vaksin. Ingat itu ya. Lindungi keluarga-keluarga kita, orang yang kita sayangi. Jangan egois ya. Sabana Atmojo Martosumito berharap kesadaran warga untuk bervaksin akan semakin meningkat agar secepatnya bisa mencapai herd immunity.